Hallelujah. Praise the Lord. Hai na hai zora kaham. Kaitorni KoK khana sini khana woi te sobu shelaya. Akai mani bahai na phaya. Tebu phan mano. Tebu Subraiyungno. Tebu Subraiyungno ke ya prishoi. Akai Kaitorni mungno kocho khlai pano. Amen. Tangi hinmale sengsaro jasuk pano support hakhe ba katimung support katimung ni nang nai di grey nini katimung ni bagwi nang jasuk pano kafra di nai di ba lenglamung ba khaksamung ni bagwi grey bebak na tempura rimang o sengsaro pia ba jefro Kaitorni KoK kupulung khaksangma tongthokma abo judangi thangpayo. Hallelujah. Te abo mungsa bai sujak nai bukrei. Abo ni bagai ni Kaitorni KoK simino borok munishu ni bagai. Hallelujah. Te bebak area wano. Joto ni bagai nangsugo. Amen. Oko KANARA ni bagai rangmo nangya. Oko no KANARA bagai kebuni yakung borom no ni nangya. Oko no KANARA ni bagai mungsa sek zengjal pozah ni bukrei. Hallelujah. Just kundur gekrek na simisi. Tangi hinmale zora riman yang gitu abo nini bepar siapa tomuno o Kaitorni KoK nung zora ri tong hungke. Hallelujah. Nini bagai solution answer te kaham simino kupulung wngnai. Ini Bwkha Baijak rokni Bagwi Kaitorni KoK. Tangi hinmale jasa bapang KoK salai ke tamu ke Bwkha Baijak. Tamu ke nukungo problem. Tamu ke bemar. Tamu mare mungsa ratui homoni no Bwkha Baijak tongthogyang jak mutui klaijak dukho nangjak kthaya abo haimang sengsar grangai nung khoroksa se bo phan KoK salai nai di bo Bwkha srangjagya bo belai dukho nangjak Bwkha Baijak aboni bagai no faidi Kaitorni KoK bai ke khaba salai na a Bwkha Baijak ni ongkhori kaplai jaga sokpai lai siwana kaplai ke ya prisha lai siwana Kaitorni mungno seng kuchu khlai lai siwana tomono nung mutini Bwkha Baijak tomono nung mutini belai keno zengjalo klaijak solution mayangi tongka answer mayangi tongka ke tini ni ozor nini bagainya awon bagainya asukdi gana Bible nadi. Hallelujah. Tomono kre ke no problem tiarang di kunjo ke kre ke kanadi Bwkha usudi. Hallelujah. Praise the Lord. Nadi Bwkha tomono bai tongo hungke tomono nung khasrang yangi tongo hungke tomono belai dukho nangjak hungke tomono ani ba kebse kre khani nang aba hakeno Bwkha bai tongo hungke saimandi tini ni ozora nini bagino. Hallelujah. Kaitorni no belai kaham katal afan katal abo baki ya pressure wi kaplai jagao kaito tlangna musung jagono no tani men bonono belai ke hamjago. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. So far is palka mukum lainai Kaitorni hambai layan afan no belai hambai zora kaham ni bagi nung khibia nung yakari chiri langmani ni selo ozora kaham nang khaba belai tong togulo nung ni KoK bai kupulung khlai tong mani bagi sal brom brom kapla jishun mung bai kha fani tan hamai ya pharo tebo hambai Holy Spirit chobana ni nang lobi mani bagi. Thank you Father, in Jesus name. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. So aba hakino tomono ni takuk bukuk ba ni jati masa khoroksusuk aba hai nini sinima rok tongo bo bahain Bwkha Baijak tongka khasrangi mayangi tongka bini bipod ni ongkhori mayangi tongka bini bemar ni ongkhori mayangi tongka nukungni oroi poroi jengjal ni ongkhori mayangi tongka belai bipodo klaijak hingke ba share khlai di bono personal record share khlai di. Okay. Tangi hinmale bonango okok rok no je borok Bwkha Baijak bo Kaitorni KoK no nango. Hallelujah. Nadi nini tomung no mungsasuk nok kering ke rang bai nang tangi nemano gari kering ke rang bai nang gari pai mano. Okay, mungsasuk mane khni paina musung ke nang rang bai pai nemano but Bwkha Baijak no le aba hai jorao nang kuno dino o rang rok bai ke nang abono solve khlai manya rang rok bai ke nang solution to phai manya Bwkha Baijak nukhungo problem oroi poroi abo rang bai solve ingya abo Kaitorni KoK simino solve khlai di mano tei nang a KoK bai simino khaksangi tongthogui nini a problem ni ongkhori nang kaplai jagao tongui mano. Amen. Hallelujah. So abon bagai tiarang di Kaitorni KoK ni bagai tang mala Kaitorni no tini a Bwkha Baijak ni tiklai kaplai jaga tlangna musung jago tang mala Kaitorni no tini belai monai rui tongthroi khaksangi tongna musung jago abo slapsa ni bagai ya molbrum ni bagai
Kaitor no belai hamjago nung jungjal klai tongthang nung bemaro klai tongthang nung dukho nangai tongthang nung bwkha bai belai kheno kurugui tongthang Kaitor abo musungjagya nung kaplai ni slai kaplai thang Kaitor abo no musungjago amen hallelujah praise the Lord so faring ke o elambak poreui sang bwkha srangai nalai grawana Revelation chapter 21 verse 4 Revelation chapter 21 phunuk jakmani chapter 21 verse 4 tam suijak tong azagawo he will wipe every tear from their eyes lisa wow hallelujah Kaitor ni promise tamo advance promise or promise obuno hallelujah a promise ko obuno he will wipe every tears from their eyes lisa nini ani chini mokol je mukti klai tongmani dukho nangai mukti je klai tongmani mukti ongkhori singje tek to nangai tongmani kosto nangai tongmani a mukti no permanent ni bagi Kaitor huna musungjago nini langmao ani langmao nini no khungo ani no khungo jogoto boroni life hallelujah so mukti klai jak dukho nangjak aba haini friend circle tongga bono share khlaira di bobo saiman siteng bobo sisiteng bono bo sinar sidi tang himale je mukti klai tongmani a mukti nang rangbai huima yangi tongkha nini takhuk bukhorong ni bising tin huima yangi tongkha je mukti klai tongmani abo nang kebai share klai to yangi tongkha je mukti klai tongmani abo yang thangka ayang thangka gobang manini je phanbai nang kafraka hai phano a mukti nang huima yangi tongmani phiaba a mukti nyo permanent ni bagi huna ni bagi sabo promise klai tong hakeba sabo huna ni bagi sawi tong male Kaitor he himself yes he himself will wipe every tears from their eyes hallelujah bosimino nini ani jotoni a mukti no hui mano a mukti no hui as a dukho nangi tong mane a dukho ne tiklai kaplai jagao tori mano amen amen hallelujah praise the Lord Kaitor belai ke kaham chunobu belai ke hamjago and there will be no more death or sorrow or crying or pain hiniso amen amen hallelujah praise the Lord tamnisa arate thimung dukho kabo sawo tekto abote grei ngnai hiniso amen amen a future glory a future satisfaction ni kogno sawi tongo a future a tongthokmung a alai dani kogno ro sawi tongo amen simon ni Kristo tui simino Kaitor simino possible nini mukti no nang hui manani a dukho ni nang ongkhori phainani a kusani ongkhori phainani a kosto ni ongkhori phainani abo possible bahaike hinke abo hallelujah Kristo tui simino possible praise the Lord hallelujah they tell us all these things are gone forever hallelujah abebang kamai thangbai ne abuni bagino Tabu okok no sawi tongnai sabo a Kaitor baithang hallelujah praise the Lord tabu je mukti no hui mano huni sanai bini phaisinge do nang phainai na kheba hui da mano manya haikeba kuno solution gre a andra gundra a sungsaro do nang himnai choice tabu ni thaniwo nang to tini sugjara kafra kablana yang bo thangai nai kya ok bo sawi nai kya okay nini je mansak nini phanno bo nang phunogoi nai kya kolom ti khiklai nai kya aji oi nai kya nang je nini phan ba ke nang chai to goi nai kya tini sugjara nini mukti ni nang ongkhori de mankha nang je dukho nangai to mar aro ni nang tong thogoi de mankha nang saimandi nang saiman siri tini nang tini sugjara kafra man abo kafra simis nang tongo kolom te simis nang khiklai tongo nini mukti tebos kebang ongkhoro nini dukho tebos kebang ongo yang mutono thangka te kaisa phasing te kaisa mutono thangka te kaisa phasing te kaisa mutono thangka te kaisa phasing yang bai nono sudu tek tor oi nono bthana simis aba hai jaga simis nang thangai tong siuba phiaba nang nai nai di observe khlai nini solution so sok pailia nini a dukho ni nang ongkhona musumani aro ni nang ongkhori si manlia apozani nang ongkhona musumani apozani ongkhori si manlia tebus kusungo tebus kulugo tebus tekto ngi tongkha abuni bagino nono tini promise khlai mannai nono tini abuno roi mano hakeba ranai hnai sanai hakeba abuno yafar sugui mannai abu sabo male a baithang a Kaitor simino amen bo simino mano nono dukho ni fioknani bo simino mano hallelujah praise the Lord abuni bagan Jisu Kristo no rohore jengje bini nukungni grei ngi tongmani halok bai kuno lenden grei ngi tongmani sengno bini nukungni khlaigra kha tabu amen tabu nukungo sok pai khaba tini a dukhoni bahaino permanent di sengno tiklainani bagi bo okongno sawi tongo aje dukho a kosto a tekto a kesa arni ongkhor i keplai ke molbrumni
akhaksama tongtongmano renani bagwi tini nono promise khlai tongo tabuk choice ke nin thaniuse nungba boro nini sakni phanno simida khatungui tongsinai haikaba nungba a sakni phanni ongkhore ani kaitor sano bebak rei mano ajagada nung tongphainai tabuk choice nini thaniuse hallelujah praise the lord abon bagane faidi elambak thaisa thaini ke sung nai thanglayane tebu khaba salayane kaitor tam musungjak tamo sungno phurangna thangi tong amen Korasasa puridi Matthew chapter 5 verse 4 Matthew chapter 5 verse 4 Matthew chapter 5 Mathai pasni chairotam suijak tong God bless those who mourn for they will comfort it themselves Hallelujah nang tomungno Bwkha Baijak tongke nang tomungno mogi tongke nang tomungno balai kostong suka sasa satoglia ke mona phano muktuini khiklayo kosto nung suka sasini sawoi thamungsini thamugui chaitokui sesta khlai nang kaksangi man yangi tongkang keba comforting yangi tongkang keba saimandi akai to nono tini promise khlai tongo akai to nono tini sawi tongo naidi nung tomono mokjak ke nung tomono Bwkha Baijak ke bonono comfort khlai kaksang renani kogno sawi tongo amen hallelujah tabuk choice nin thaniuse nung akaksang mungno tanang nung akaksang mung atong thomungno nini khlaina mode muchong tabuk choice nini thaniose hallelujah praise the lord piaba mannaisa hakaba nono kaksangri mannaisa tongthogri mannaisa comfort ke toni mannaisa tabuk bosimino amen hallelujah praise the lord abun bagai naidi nung kaframani bai solution kri khlai ke bulun tu tini sukjara mana mangkaba manya amagi saimandi nung ang sanamjakse nung ang sanamnaya sanamjak rok jesukpan kafradi bini extra hoite mungsa sakari nani bini khomota kri piaba sanamnaisa nile bini ଅଧିକାର bebak area ono tongo nono snamui mano mane tamba nono a dukhoni bu phiogui mano nono snamo nono kathang tono mane tamba nono bebak area ono khaksangri tongthogri toni mano nono snamo nono tini kathang tonoi hamana roi nungje samung sai tongoni bebak area nono bless khlai tono mane tamba nono a tekto a ksa a pozani bahani phiogui belai khatung khajaga tongthogri toni mano amen hallelujah Abon bagay Deuteronomy wani sapima chapter 7 verse 9 tam sujak tong Deuteronomy chapter 7 verse 9 ang politong kanadi understand therefore nisaw that the Lord your God is indeed God nisaw amen praise the Lord sini kaitor yes sini kaitor batamo he is faithful God who keeps his commandments hakaba covenant of for 1,000 generations and levises his unfailing love on those who love him and obey his commands. Amen. Hallelujah. Nung tomungno kokna hunke. Nung tomungno kaitor se ana kaksangri mano huning gosyu hunke. Nung tomungno ani kaitor sa ani solution huning gosyu hunke. Nung tomungno ani kaitor ani baga jisuno rohor ka huning gosyu hunke. Tomungno ani kaitor ano kathar khlainya baga jisuno bothar ka bini thaino kosogro ka nei nung poito khlai hunke. Tomungno a kaitor ano bini nukhungni khlai ka nei nung bishas khlaio kha bera sugo hunke saimandi. Tamo kaitor nono dalai keno comfort khlai kaksangri tongtogrui te bini apai flaya jat hamjak mungma ke khobui belai keno musangjak ke tonna musungjago phiaba kok khnanani nangnai kok khnaya rokni bagile solution grei okay suakta nungdi mase kong borok tamba nangana sanai sabo akokno sawo tamung bini life aba haikeno belai biporo thangai kalayu kidney failungu tama kabangma disease sopai bo langma macho birita nungdi khanaya okay taitam sunukjak kabangma drugs tasadi khanaya okay tomung sitrata tongdi kok khanaya aba haikeno alama ta thangdi kok khanaya nung tomungno kok khnaya hingke nung tomungno akaitor dagima rokno goshiwinaya hingke tomungno akaitor bishinti ni life every jaga nung possible te belai khatung khasaga tongoi mano akaitor mani solution no kaisa solution nini ani life te mungsa extra lama kre aba haike nung tomungno goshia hingke ba goshina naya hingke nung sakni phanno torjago nung sak sijago nini sakni phanbai nung kafrai tongkho hingke saimandi nung kafra simisi tongnai nung lengi simise komormo phasingo thangnai ba solution ni life sok paigla abuni bagino nung kok nanai engnani nangnai
ang kok khnanai wngnai nangnai chung kok khnanai wngnai nangnai kok khnanai borok kuno dino bipodo khlaiya ta nungdi abo hamya hni samano o haisiblana hni tomono bo yakar khangke bini bagwi tamo kaham ongo abo haikeno tomungno tasari abo hamyase hni jaga sama jagao o abo hamyaseblana nung tomono go shiwinda hongkake tamungnai a kahamnin tani tongnai a hamya keplai ngi maya ngnai ba jebro kok khnaya abo tomung sitrase ningana sanai sabo abo haike tomono nung excuse khlayo a kokrono nung sak nangjagi hanke nung bipodo se klainai nono te ke basiri manya kok khnaya rokno ke basiri manya but kok khnanai hanke tamung keplai jaga tu phaimano am bagino renanaya shinanaya no phrengi manya but shinani bagai renani bagai homonino tiar goshiwo aba hairono ko tebu phrengi mano tebu keplai jaga tlangi mano amen ya phangni simino sungnogo adam kok khnayane bagino borok munishu bipodo klayo tomono kok khnake tini bipod sokpaina nangla kamo abu simia tini adam ni ya golo bahino gobangma borok rok tamungkha kok khnaya even abo agi azorani se phiaba tabuk bo nai nai di tabuk bo same borok continuously abahino ongoi tongo okay tini samung sitrani saimani tongo haipon borok abono continue khlai sawino tonglayo nungmung sitrani saimani tongo haipon borok abono situtuino nungino tonglayo tomung sitrani saimani tongo haipon borok tini situtuino adomung sitrao tongi tonglayo naidi abuni bagino tamui tong bipotte bo sokpai tongo bipotte bo ajelai tongo a bipor asuka tori tongo okay tamu teibo a komormo a tamnai legi lagai digi sigi sok painai life kok khnaya ungmani bagai even kaitorbo opung sawitong kok khna kangke a paiphlaya a hamza kung bisingo belai khaksangai tongtogoi comfort ke nung tongi mannai amen hallelujah praise the lord tabuk tomuno tok sabusa wati phayuhni saiman sudrisle botomungno abumani kangkung talawa hasa habya hangke kok khnaya ringman hongke botamungnai wati manjak tamnai kosogoi telangjak thimung bini langmao sokpainai same nung bahaino kaitormani lama a jisu kristo abunini bagi solution abunini bagi lama abunini bagi bebak hni nung poito kse khlaya gose naya kokse khnanaya hangkangke aro solution gri hallelujah praise the lord so abuni bagin fadi John chapter 14 verse 16 sung porilayane John chapter 14 verse 16 amen tamlisa jisu kristo baithangoro sawitango I will ask the Father nisa ang ani babuno sanai then he will give you another bucket nisa tebo chubanai nini langmao rohonai and who will never leave you hallelujah bondona yakar glak nisa amen kaitor chungmai mang tongna musungjago kaitor chungmai mang tongna musungjago bo chungmai ke lobjak na musungjago tangle chung bo bai sanamjak amen abuni bagino chung haksalangi thangpano chung bo bai kagui thangpano chung bo bai halok kri engoi kemawi tongpano bo chungna hamjak mani bagai jisu kristo no bini langmao jisu kristo no chini langmao bono rohor ka jisu kristo no amen tini a jisu kristo chini langmao sokpai ma baino tini sung kaitor no khungni ngi mano a kaitor no suri lai lob lai bai tong thogoi khatong khaja ka sung tongi mani tonglayo amen tang himalabo kaitor ni hamjak mani mari tini a kaitor hamjago abuni bagai sung komona nangliya abuni bagai sung thimungo thana nangliya tangi hinmage sung jisu kristo no subraiyungno goshui tini a kaitor no khungo sokpai kya amen Jabrok jisu no poito klayo jabrok jisu no subraiyungno goshiwo borok ni bagai tamtong a kok khnanai rokni bagai chobanai phola tongo a chobanai phola tamo jungno khibiya jungno yakaria chungmai mang tongo amen hallelujah praise the lord abuni bagai no naidi khoraksasuk chobanai logi kri hinke khoraksasuk even jung elam bago bonogo tamuni sijak tong dofao tomuno advisor kaham kri hinke naikonai kaham kri hinkangke a dofa kwagi thango same nini life ani life chini life tomungno a murugnaisa amen a murugnaisa hallelujah tomuno nini logi kri hingangke nung bipodo klainai nung belaikin ore puro jaga thangai soginai nung saitok kafranai but kafra siming tongnai saitok siming tongnai but result kaham abotai sokpai gilak nini life reason kaisano a reason tamo a chubanai logi kri ni bagai amen amen hallelujah even sung pito ni life nogo a sagri rong ni life nogo jepro chubanai kri boro ore pore ke kama bai kya jepro chubanai sokpai kya keplai ke ya prisheka kebo gana gini kri haipon keplai ke tongi manka reason tamo chubanai logi tongmani bagai amen nini life present ke tongnai
okay always tongai a kaitor homani Holy Spirit a folano se nang nango amen as a chubana hisabe nadi borok munishuro gana gini tonglayo borok munishuro khoroksa te khoroksa bai grenglai tonglayo kok salai tonglayo phiaba chuba thiniwo nangbai tongla chuba thiniwo molbrum salbrum nangbai bo tongai manya tangi male bini se bipodo klaija bose mukti klaija bo bakini ni mukti ni hunai bo hui manya tangi hinmale borok munishuro okay kaitor without kaitor sara jesek pan chaitok di possible ya nang je borok na asa khlai tongo a borok bahai no bipodon klaija bo okay nangke bonon asao bokhono asao ka a asalaite tamui thang bobo chugiao klaija bobo chugiao klaija khoroksa tamung expect khlai tong lai soba laiteng but no yes koikta area sing sobai man layo but not possible every area wo borok munusho te khoroksa no chubanani not possible rang kering ke rang sobai mano jaga kering ta jaga bagiri mano okay ri kering to ri bagiri mano but nang je bkhawa khamui tongmani nini bkha je bai tongmani a bkhana bage theri manai a bkhana theire nani a kurugui tongmano manjui renani a halok kmai thangmano thebui thepai ri phinani sabuni khomota tong aji nang je borona asai tong bini khomota tore tong nini je bkha bai mukti klai tongmani a mukti no hui renani a borokni khomota tore tong nini rang nang je na sampoti hini tongo a sampoti ni khomota tore tong nang je no ani gnang ani position hini tongo a position a gnang a jaga sampoti abuni khomota tore tong nini bwkha baijak no haina hai kaham khlai renani nini je dukho no dur khlai renani nang je kost tongi tongmani pozang jagai tongmani a poza no helengri renani tore tong khomota 그러이 아버님 박인 사이만디 아버님 박인 능 사이만시디 능 카이토노 난고 능 선함라이는 난고 할렐루야 praise the Lord 나지 선함라이 샤세 승바이 까가니 무슨 자기야 증어 까함니슬라이 까함 better니슬라이 better excellent니슬라이 excellent 클라이나니 바그이 daily site 오고 있던고 지쇼노 로할까 끝하르 클라이까 까함 클라이까 뭐탕자 봉투 파이까 누쿵어 합나니 바게 라마 클라이르까 따북 선함라이 샤세 아쓱 해가 니니 가나 너로 까함니슬라이 까함 녹나 무슨마 바그이 따북 능 선함작 버러 능 커럭서 선함작 버러 안 커럭서 선함작 버러 또무노 까이토네 파싱고 카베라야 함께 아 까이토네 파싱고 승 또무노 bwkha bedogi sing yapri shaya hangkangke abule sabuni sayangnai aje yapri shanana ya kaitoni fasingo aje kaitoni fasingo bwkha berana na ya asnamnai shani fasingo je thanani na ya a borongni no bipodle sokpainai tangi bipod sokpainai hangke snamjak no se saknai mane snamnai no se saknai ya nung snamjak tei abule tei musang liyo tangi mana nung ang senamjak a senamjak no sabo naithok ke toniman sabo musangri toniman sabo baya ke toniman sabo naithok ke toniman sabo belai sung sasa ke toniman humale senamnai shano senamjak no naithok ke tonimano nini nok nung senamani abuni bagai nung musangro naithok ro tangi himala abun nung senamani getabuk nono senamnai ano senamnai ka kaitor so nung senamani nok no nung musangri naithogri manmani hai nona ano senamnai no naithogri musangri gothogri sung sasako toni mannai abo khoroksa susuno abongkha kaitor amen hallelujah abongkha senamnai sha amen a senamnai sha tam khlaika nona anasika hamjapa bagai bosala a songdari susu sajla no nini ani langmawo ya farka hallelujah praise the Lord tini an nini ani langmawo a apply a kaitoro hormani solution a kaitoro hormani answer sopai mani bagai jeng tini belai talika kaham te belai keno hamsa zak amen praise the Lord nung je sikpana kafradi nung je sikpana phangnang ngdi nung je sikpana position kahamo tongdi nung je sikpana saksana gnang ngjakdi nini a position nini a gnang nini a education nini a degree nono nini dukhoni nini problem ni nini pozani nung je thimungo thangi tongmani a thimungni nono phyogi tu phai manya not possible yes nini needs haikama nini kebangma borok munishongi nangmani aborokno nung fulfill khlai phunogui mano but no tini kebangma borok ni nukhung nogo yes sakri ni bagi obab kri rang ni bagi obab kri nok ni bagi obab kri tamo obab khaksang ma kri abo khaksang ma obab tamo obab dukho klaijak a dukho wo belai khino kusukjak okay tongthomung kri kha tongthomung obab ungjak okay khaksang mung obab ungjak khasrang ma obab ungjak yes nini rango nung ganangi tongo but bojaga kringja khaksa mung
belai keringjak nang tong thok mungo belai keringjak okay nang belai dukho klaijak nang belai muktu ki klaijak nini tongo sufficient rang tongo ri tongo gari tongo but dukho abasake hilika a kosto abasake hilika a tamnai tek to abasake hilika aroni nini kuno solution se krika nang samung khlai tongo as a robot haike okay phungai ke nang office thango okay haike ba samungo thango haine he ongko haine phayo haine hai sawo just like robot hai ngi tong kha nini life nang a robotic a life ni nang ongkhori phainani nangka tang himale nang haino ordinary tang himale nang haino kaisa ordinary haino sanamui rijak mani ya selai tongkha sanamui rigana hanai sanamjak mani aba hai boro gyan nang nono belai naithop ke kaito bini image ke bini mokhang hai ke kaito nono sanamka tang himale jate mungsasu koroi da thangno mistake da engno abono kaito buzimani bagai nona ano bukhok bai sanamliya nona ano okay atog rong sanama ke sanamliya a wag rong sanama ke sanamliya o sungsana bukhok bai sanamo aba ha ke sungno sanamliya sungno kaitor asake joranaka okay bini yak bai ke bini a keplai yak bai ke sungno sanamka hallelujah bini mokhang ha ke sanamka bono kosol ke sanamka abu similiya asake kosol ke sanamani yagulo okay suirong ni langma a wag rong ni langma no nono reliya bini bishingni a lang manose pu ke subui nono resiwo abuni bagino nang haino ordinary hai ereng borogya okay tini kaito nono freedom reka a freedom no misuse ta khlaidi tini kebang boro ani life ani icha hanlayo yes nini life no obo ba nang bahakya abuna nini icha khlai tongba naidi kaito nono freedom ro mane no tomung sitra tongdi sakni muchungdi tongdi lama koroi nang ha koro klai tongidi abuni bagai kaito nono freedom riya kaito abuni bagai nono freedom ro tangi hinmale nang belai keplai ke sanamjak a keplai no nang misuse ta khlaidi जोंनोगो दिनै गभर्नमेन्टनो तंगो हनै गोबां बरक फान गोनां आ फाननो मिसयूज खालायो लोको लासिमा सिंसांगो गभर्नमेन्ट कमाई मा थांगो आबुनि बागैनो निनि लाइफ अथॉरिटी तंगो पावर तंगो तामने फ्रीडम तंगो आबुनो मीन्स आबुया जे नों आबुनो मिसयूज खालायनानै काइतो दिनै आसो गला कपलुंके आसो गोनां रगनो तांगि निनि लांमाव रोहंके नों बिनि मुंनो कुसु खालायदों ओके नों बिनि मुंनो कुसु खालायदों हालेलुया प्रेज द लॉर्ड नाइदि आबुनि बागैनो जों एलामबाग तेबो परिलायानो फायदि Jeremiah chapter 29 verse 11 Jeremiah chapter 29 verse 11 For I know the plans I have for you says the Lord they are the plans for good and not for disaster to give you a future and I hope for this wow hallelujah praise the Lord nini bagai planning bupha a babuni thaniose a kaitoni thaniose amen Praise the Lord. A planning as excellent plan klaijang nini bagai. Aborong nang bufuru nawi manai. Bufuru nang a kaitor khati marok no nini klainai manai hinmale. Zefru nang kok khanawo. Zefru nang bini faisingo tongo. Zefru nang bobai tongo. Zefru nang bini bisingo tongo. Zefru nang bobai kerengi tongo. Zefru nini halok a babu kaitor bai. Afru no a babu musung zakmani. Bebak alai darok no nang nini klainai manai. But nang anu khongus kere. A babu bai sa halok kere. नों सक्सेस सिजागै दङ नों सक्सेस या प्रिसियावै दङ तामुंनाय ऑटोमेटिकली नों आ डिजास्टर फाइसिंगो थांनाय आ कमर मुं फाइसिंगो थांनाय ओके आ कमर मुंनि यगना मुसुंगो नों आ कमर मुंगो थाना मुसुंया आ पजाव नों थाना मुसुंया आ मक्तयो नों तंना मुसुंया आ बेलाय अरय परय जोंजालो नों तंना मुसुंया नों आरुनि अंखरि फाइना मुसुंगो ते काइतो निनि बागै जे रेडी खालायमान तियार खालायमानि आबनो नों निनि बायथोनि खालायनाना मुसुंगो हंके हालेलुया नों आ sakni muchung mani ongkhori phaisidi okay nung je manu hni tong mani arani ongkhori phaisidi nung manya nung kafra kanable tini sugjara nung kafra ni tong namble tamo mankha nung tini sugjara ha tamo mankha nini bank balance kisa kebang khana nini nok bunisila kisa naithok ongkhana but abo success ya that is not a success kengma borok nok tangi mankha gari tongo chakiri tong mana success ni feel klayo naidi nini thani money mungsu krekha nung hai bigra tai kre nini thani khaksa mungsu krekha nung hai bigra tai kre nini thani wo khasrang makas krekha nung hai bigra kre khoroksa sung nung khaba sari se manliya nung hai bigra tai kre a bigra ni yakni ongkhori phaisidi kaituni hamari se borok munishono gonang khalayo a gonango phaisidi nini moni ma baino gobang ma borok hamya hamna nangane
nini kaisa kok thaisa baino gobang boroni khasrangna nangano nini lifestyle baino kaitorni mungkusu khlobjakna nangano tangi hinmale nung gnang category ni borokse bigra category ni borogya nini thani rang ri dalan dolon gobang ma nok tongmano kuno dino tam hanya genang hanya tangi hinmale borok munisurok asage bigrangka tamo belai dukho kelaijak belai muktiyo kelaijak belai kosto kelaijak belai poza kelaijak oke tebo tam nukjak tabuk divorce kaijak male kaijak like hyper divorce ongo oke tini shaytani planning no borok bujiwi manya shaytani planning no borok bujiwi manya shaytan khognani phayo khogino tongo Shaitan khognani phayo buthanani phayo sokomonnani phayo John chapter 10 verse 10 a samungno shaitan faithfully khlawi tongo a shaitan bini samungno bo faithfully kubui kheno bo khlai tongo okay nung just imagine khlainai di sikla life nung busuk hamjago okay hamjak lai hune atchela bore abo tamni sanani tabo fani hake sanaga khob isuru so motomu abo sike hamjak layo phiaba tini asuk a hamjak laimani halok bahai ke hasuk kalai saka kurugui thanani kalai a halok tini bahai kalai saka asuk kamawi thanani kalai a halok asuk kalai saka bahai ke divorce ngnani kalai reason nung saide man a shaitan kafrawi tongo a halok no sakagnani nung kheba sakni muchungmao tongoi shaitan je musungjagoi tongmani abono lama khlai reka shaitan nini life nini langmao phai abo kalai saka no samung khlai nono tini a bipodo tuni rikha a halok asuk kaham tongmani a halok baithang paikha okay bota bu phayo okay busuk kaham halok pheba halok tini kamai thangka buma busa halok busuk kaham bofa busa busuk halok kaham halok kamai thangka takuk buku busuk halok kaham tongmani halok kamai thangka halok kusik rikha okay moi mungsasuk songke tuni salayo belai hamjak lai maya phunok layo biko biang thangka a halok biang thangka a hamjak mung nungba sabla agi porai lekha krini bagai tini borok abong kahne tini nung saksana porai lekha gana hni gosiu biko nini porai lekha bai tamu solution sok paikya tebose nok boundary kotor kotorung sibla tebose gate kotorma kotormang sibla tebose tala kotorma kotormang sibla biko agi porai lekha kri puruse tala rena nangya gate kotor kotor thepana nangya haipono thanglai su khlaile a hamjak mung continuously nukjagi tongo tini ganang hnlayo siu hnlayo educated hnlayo biko biang thaka a halogro sabobai nung khokjaka nung saide man a shaitan belai kheno planning khlai kalai sakeno nung sakni muchumao thangka bokheba nini life of samung khlai paikya nini asuk kaham halok bebak no sakagi talang baikya nini nukungni halok nini jati masak bai halok okay nini as a kaham category won tongmani a bebak aroni nono sakagi tu phai a oroi porai a jungjal jago tini nono basari paikya asugri paikya okay abuni bagai nung saimandi tini nung tomungno tabuk phano gedana krak ngi tongu tabuk phano ang siu ni tongu hungke tabuk phano ang no mano ang no sai tongnai ang no klainai ni nung tabuk phano ka frai tongu hungke nungabo ang thisinai ang komor sinai hini go simar sekalayo abuni bagai saimani an takuk te bukuk song kaitor sungno belai ke hamjaku kaitor sungno belai ke hamjaku a hamjak muno tai tambai susinai abo sujaknai kre bo buslana phunugui reka buslana rohore bothare a hamjak muno phunoka tini nona ano bothalia bini buslana rohorka botharka okay a thai kosongma bai nung ang kathar category o sok paikya hallelujah praise the lord abuni bagai saimandi tomungno nung ko khnau hungke tomungno nung ko khnau hungke kaitor nono haino hai settle khanya musung phiru amen praise the lord kaitor nono tam khanya musung jak akka hamno yafana musung jago nini je future nini thinangno kaitor sungsasa khanya musung jago nung satabo kok khnanai bodolo da sadi hallelujah nung satabo o jishu nung sani subrai a goshinai bodolo da sadi o jishu nung sani lama nung a goshinai bodolo da sadi o jishu nung sani solution a goshinai bodolo da nung sadi okay tabuk phana da angman hunai tongko nangai angmalia he ang 0 se 100% kaitor se nung hanani bagi tiarda ya farsungani bagi tiarda submission khlanya bagi nung tiarda sadi hallelujah praise the lord nung christian no dormo tangjati okay christian hanmana nung dormo tangjati this is not a religion it's a relationship obo halokse tini dharma sramani bagai even christian no tini borok doubt nang layu okay lasima singsa khlai layu even khlaijagani bo kogno tang hamale dormo hni khlaite kaitor kamai se thangsiu dormo se kaplai angsiu
Naidi sini kaitor sini babu bo soy borok monu sono salamnai babu aboni bagino nung ang kaitoro dormoya nung ang kaitoro a kaitor bai bufa busani halok gose am bagin aje chini soy babu bondono hamzago belaike hamzago asike hamzago bo bini baithani songdari sajlano ruwi ninani kaham khlaikya hallelujah tabuk jengmaningkha yes mia sukjora jengmaningkha engkha paikya tabuk ketalke nini tinangno ani tinangno kaitor sungsasa khlaina musung jago nungse a sungsasa tinangno nadenang nini je bobishot nini je future aboro sungsasa kaitor khlaina musung jago alaida kaitor khlaina musung jago nungse tabuk a sungsasa a alaida no nadenang sadi hallelujah praise the lord kaito kaham fadingge sung Philippians chapter 4 verse 6 and 7 sung poriki nugo Philippians chapter 4 verse 6 and 7 don't worry about anything jengmaninka tawana sidi about anything jengmaninka any condition opanangkana nini busainono yakare kelangka abo haipanangkana nini bihignono yakare kelangka abo haipanangkana nini ama babunono yakare kelangka abo hai position opanangkana nini sakiri Kerikha abo hai position opanangka nini pocket zero khoksa pan kere abo hai panangkana je any position opanangdi but tini nung saimandi tini kaitor obono sanamu sungjakondana don't worry about anything ta wanadi mungsani bagi pano hallelujah praise the lord jefro buksa kere zero azagawono hamari khlai mano okay zero ni buskanga ek thepa ke 10 sungu okay aba hakino sung Zero jaga abno sentam klaiman. Ed klaiman azagawo. Geri hingangke sopungi riman. Kaitor bujung sengsara zero untung abno musung jago. Sengjepro sengsara ani geri ang zero sihno. Afro kaitor bini akabang ma blessings bagi sengno multiply klai belai alai jagawo tupai mano. But sengjepro ang ani tongo ang siwo hono azaga kaitor samung klaimannya. Ang lemali ya kaitor. Ani geri kapan. Nungsani fan, nungsani bebak, nungsani ni jefru sung bebak submit klayo. Afro no kaitor bahai no samung klai mano. Hallelujah. So mungsani bagi fan tawa nadi. Yes, mungsani bagi fan tawa nadi. Don't worry about anything. Don't worry about anything. Tawa nadi mungsani bagi pano. Engka je engman engka nung wana kangke soitan pan mano. Nung wana kangke soitano lama kulugiri mani kalayo. Nung wana umane soitano duglam kulugiri mani kalayo. Nung wana umane no nung soitano paisidi. Ano botar paisidi hene lama remani kalayo. Nung wana umane no o soitan nung kok paisidi hene ring mani kalayo. Abni bagini tawa nadi. Nini first step ko obono nung wana ya enghani nangnai. Nung tawa na sidi. Kaitor nono wana ya kasu nong namu sungjago kiri ya kasu nong namu sungjago saimandi akaito nini logi tongo nang mai baksa tongo amen hallelujah praise the lord tang hini sao jagawo don't worry about anything instead pray about everything hallelujah bebak jora kaitor baisi kok salai di naidi kengma borok tamo sengsani resap mung khanawoi sengsani film rok nai tamo nijini dukhono phunokna nailayo dukho ngai mukti khiklaina nailayo nini a sengsani resap mung khanamani bai a mungsase dukho kahini naimani bai nini solution odeno ba nungte bosu bipodo klainai abuni slaile wana ya woi nung kaitor baisi kok sadi tangla a kaitor babu kaham nung bai tongo nini ganao tongo nung bai baksa tongo nini nukhongo tongo nung himpuro nung thangpuro bebak jorawo bo nung bai baksa tongo abuni bagino bipod sokpaikha wanama mane kebangma nukhongo orai poroi sokpaikha jengja sokpaikha ajorawo sengsani te kubun jagawo yapri senaniya wana yake kaitor bai halok naragi kok sanani siseng nango amen hallelujah praise the lord abuni bagino seng srai ke obono saiman thai jefru sung wana yake kaitor be kok salayo tam apur tamungnai automatic nini jen nangmani abu bebak no fulfill wngnai amen then you will experience God's peace in yourself afro nung khaksangmano nung experience klainai a khaksangma je nin thani sopai mani nung abono saiman nai okay je nini kaprama bai nung khaksangi manya tong thogi mai yang mani nung wana ya wai kaitor bai halong naragi kaitor bai kok samani bai khaksangma sokpai granai you will feel the experience in yourself experience of God's peace in yourself which exceeds anything we can understand in yourself hallelujah chini buzi mani slai pano teibo sekango abo sekangi ya priso his peace will guard your heart and minds
and you lived in Christ Jesus ni so amen a khak sang ma sung no tam khlai ne a khak sang ma sung no chini bwkhao ke hallelujah God khainai tai ke attack khlai me as a shaitan phai khogui man phai as ke okay shaitan ni main purpose namu ba nono ba ke okay bwkha bairi man nono ba ke dukhu phnangri man nono ba ke mukti khiklai ri man shaitan ni abuno जेफ्रो बरक दुख नांगो आफ्रोनो बिनि जत मिस्टेक जत हामिया बहातेबो कन्टिन्युअसलि खालायो सुवाक फानो गोबां नोंसिनाय बिरि फानो गोबां नोंसिनाय सामुं फानो सित्रा सासिनाय तमुं फानो सित्रा तंगिसिनाय अ दुखुनि किसेसो यगिदा मानसिनो हनै ब गोबां मा लामा नायतुगो सो शयतानि मेन पर्पस नामो किसिसा लिक खालाय फायो निनि बखानो कन्फ्यूज हायका निनि बखानो दुख नांगरि फायो सो आ बखा आबन बागेन गार्ड आंना नांगो कायतोनि खाकसंमा तंफांमा बायके आमेन Hallelujah. Abon bagay tawana di kaitor by se halok narag di. Amen. Praise the Lord. So aboni bagay no Matthew chapter 11 verse 28. Matthew chapter 11 verse 28. Belai srai ke sejak. Tamani sejak. Come to me, all of you who are weary and carry heavy burdens, and I will give you rest. Niso. Engka nini poza belai kene hilik kaitor lo saiman ka. Nini poza belai keno hilika, nini dukho belai keno hilika, neng zunzala klaimani balok suka, belai neng tekto klaijak engka, abon bagai Jisu tamsa, faisidi, o poza hilik ti lengjak borok, norok faisidi, ani thani faidi, ang norok no lenglama renai, hanisau, hallelujah, so lenglama rui manai, nini poza no helengri manai, nono kaksangri manai, nono tongthogri manai, neng je tekto poza klaimani, aroni ti klai, nono belai khom ke toni manai, abo sabo hongke, abo kaitor simise. Amen. Hallelujah. Engka nini poza belai hilika yakar sidi a poza no neng honna nanglia Jisu honna ni bagai tia. Engka neng je dukho klai tongmani a dukho neng Jisu ni yafari sidi. Hallelujah. Tangi hinmale a dukho gerei ke nono moniri tona musungjago bo. Engka jengman engka je mistake man engka je nukhong ore pore man engka paikha abon neng yakar sidi. Aron neng ongkhori pai sidi. Nini submission tabuk Jisu Kristo klai sidi. Tangi hinmale boss tabuk nini samung. Boss tabung nini tong tok mong, boss tabung nini bagi lama, boss nini bagi mutangjak mong, boss everything for you. Amen. Christ is everything for you. He is the solution. He is the answer of every question. Amen. Hallelujah. So abuni bagi no nini apoza hilik mano neng tinya tanai sidi. Neng tinya ta thang sidi nini poza hilik mano neng ti tai malia. Abo ti mani bai nini solution sok pailia. Yaka dia poza no. Yaka di just submit kala di Kristo ni thaniwo. Just yafar di sadi ani poza obo ani lia abo nini si ni yafar di Jisu ni thaniwo. Angle tong thok nani khaksang nani simisi tang mal neng ani bagai samung kaham klakya. O Jisu neng ani bagai thikya. O Jisu neng ani sumsong no ruzukha. O Jisu neng ani poza no ruzukha. Just submit kala di. Hallelujah. Praise the Lord. Sadi o Jisu neng ani bagai bigrang paikya. Bigra neng telangi tangka tabuk ang genang se nini genang andro sok paikya tabuk ang ketar se nini ketar andro sok paikya ang tabuk kaham se nini kaham ani ro sok paikya ang tabuk mutangjak mung bodolo se tangmale neng ani bagi thikya sadi just submit klai just yafardi tangmale neng belai kena hamsa za kaitoro neng abno bujitung goshitung kaitoro abno musung jago tanghirmale kaitole samung kaham klaimani already 2000 বছর ngi thangka Jisu Kristo asai furuni simi 1 2 3 hine lekha jagai tini 2022 বছর ngka hallelujah so 2022 বছর tamo nini bagai Jisu Kristo samung kaham klaimani 2022 বছর ngi thangka nini sumsong sakak mani 2022 বছর ngi thangka okay nini gobang ma tekto jengzal birman bemar bebang no normani krei khlai remani 2022 বছর ngka nono muthangjak mung lama rei remani 2022 বছর ngi thangka joto problem krei kha aboni bagai Jisu a paithangni kok paikha finish ni sawi klangka Jisu le samung pairi se klangka nang satabok abono poito khade khlai tomono khlai hongke ba sasidi o Jisu nangani bagai samung kaham klaimani bai ang kaham mungkha ang tabuk a bigra category olivia ang tabuk a sumsogo bolia ang tabuk a hamya bemaro bolia ang tabuk a messenger thimung jaga olia ang tab muthangjak mung a kaplayo se Jisu nang sani subrai nang ani samung kaham klaimano ang poito klayo hallelujah praise the Lord just nang submit klai sidi a kaplai ni bagai Jisu klaikya abon nang goshi sidi amen hallelujah praise the Lord kaitor belai kira kaham bosungno khibia bosungno yakaria Psalm number 147 verse 3 Psalm number 147 verse 3 Psalm number 147 verse 3 okay Psalm ni 147 মানে 147 ni verse 3 tam sujak tong azagabo He heals the broken-hearted
and bandage their own sunisa. Wow, hallelujah. Praise the Lord. Nini Bwkha Baijak no, yes. Nini Bwkha Baijak no hamrui manai abo kaitor simino. He heals the broken hearted. Bwkha Baijak kurugui, kesarui kosogui, belai keno kesangi tongmani. Kesano bandage khlai manai. Kesano hamrui manai. Bwkha Baijak no kaham khlai manai abo boss simisi kaitor simisi babu kaham simisi. Amen. Senamjak borokun nino sak no solve khlai manya. Senamnai sa simino senamjak no kaham khlai mano. Mobile tomuno bai thangke senamnai sa abono naithokke ketal brand new khlai mano. Same nono ano senamnai bo kaitor baijak no nungje bai thangmani nungje kemai thangmani komori thangmani abono haina restore khlai baijak no kaham khlai renani je kesangi tongmano bandage khlai haina hai hamri ri manani khomota sanamnai sani thaniwo simino. Amen. Praise the Lord. Nini bwkha tomuno bai tong hungke saimandi bwkha no haina hai hamri ri manai abo sanamnai simisi. Hallelujah. Praise the Lord. Kaitor sungno belaike hamzago. Praise the Lord. Psalm number 47 verse 3. 47. Psalm number 47 147 verse 3. Psalm number 47 verse 3. He heals the broken-hearted. Hallelujah. Praise the Lord. Bo tamu khlai Bwkha Baijak rokni hamru. Psalm number 47. Psalm number 47 verse 3. Hallelujah. Praise the Lord. Tomungno nini bwkha bain tong hungangke. Tomungno nini bwkha kurugui tongkha. Bwkha dukho kupulung. Bwkha o bhakti kupulung. Bwkha o question kebangma. Bwkha o problem kebangma. Bwkha sesrangliya. Bwkha tosotong togliya. Bwkha o khaksangma kusukreikha hangke. Saimandi bwkha no hamrui reimannaisa abo teike boya abo kaitor simise. Amen. Hallelujah. Kesa kuarma panangi tongni. Kesano bandage khlai. Haina hai hamre ri manai abo teke boya sanamnai sa kaitor simino. Bo bwkha baijak rokno hamru. Te borokni kesarokno khapumui ru ni sao. Yes. Sabo bwkha baijak rokno hamru. Answer kaisano kaitor simise bwkha baijak rokno hamru. Bo simise bwkha baijak rokno hamru. Nini bwkha tomuno bai tong hungke. Nini bwkha tomuno kosto nangi tong hungke. Nini bwkha tomuno dukho nangjagi tong hungke. Nini bwkha tomuno question kebangma hungke. Nini bwkha tomuno belai kheno kostong suka skebono dukhono share kas khlai tokliya haba hai jagaono hungke saimandi hamre ri mannaisa abo teike buya abo kaitor simisi. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. yang kafrana thangdi nini solution khoroksa susuni thaniwono abo teke buya Jesus Christ se. Amen. Nungje prosto ni answer nai tugi tongmani answer teke ni thaniwiya abo Jesus Christ ni thaniwono chini kaitor chuno belaike hamsaku. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Aboni bagino sarai ke tabukle saiman sidi nungje hamna musungi tongmani nungje bwkha baijak ni ongkhona musungi tongmani nungje belai tekto nangjagi tongmani nungje tekto ni ongkhona musungi tongmani nungje pozang ungjagi tongmani pozani je nung ongkhona musungi tongmani abo bebak no answer Kristo ni thaniwo kaito ni thaniwo simino. Hallelujah. Praise the Lord. Bwkha bayu honmani abo mungsasuk sengsani medicine saw mabai hamya bwkha kostongo dukhonang honmani abo sengsani kono abai medicine kre nono hamri manani bwkha no sanamnai kaito ni thani simino khomata tongo abo no haina hai tongtogroi khaksangroi kaham khlai haino hai belai keno sengsari tonani khomota sanamnai sani simino tongo bini thaniwo simino tongo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amo bagino John chapter 14 verse 27. John chapter 14 chodoni 27 tam sujak tong. I'm leaving you with a gift ni sa peace of mind and heart ni sa. Wow. Hallelujah. I'm leaving you with a gift ni sa a gift. Kristo kelangmani gift. A gift tam of peace of mind and heart ni sa. Bwkha khaksang ma. Hallelujah. Awan sukma tong thokma aje khaksang ma a peace of mind and peace of heart abo sabo gift hisabe sini langmau kelangka baithang Jesus Kristo nangabana yasagai simis nasidi Jesus Kristo nini bagi samung kaham khlai mano poito khlai di Jesus nangsani subrai just go shidi te aje boklangmani gift no nini khlaiwi nang nasidi. Amen. And the peace I give is a gift
The peace I give is a gift the world cannot give ni so. Aje bwkha tongthokma, bwkha shanti, bwkha khaksangma. Hallelujah. John chapter 14 verse 27. A bwkha tongthokma, a bwkha khaksangma. Hallelujah. Abo sabo riman, Jesus Christ simis rimano. Abo sungsar rimanya. Direct call. The peace I give is a gift the world cannot give. Sungsar a khaksangma a tongthokma no rimanya. Abo nang bai painai manya. Okay, sabno khnakaba tongthokma 2 kg se 2 liter se painai gen hane. No. Khaksangma paimanya. Bo hatio thangai painai. Bo bazaro thangai nang painai a khaksangma tongthokma. No, manya. Abo rang bai paimanya. Sompoti bai paimanya. Abo nang just poito khlai nang yasagi nana simisi. Okay. Abo aji jangnai ya yasagi na jangnai si. This is free gift. Gift no kuno dina aji na nangya. Gift no kuno dina sanna ni nangya. Gift sas sok payo iko nei nang yasagi nana simisi. Tomno nang accept klayang keba nini englak asuk simino as a gift hisabe kaitor sabono rohorka nini ani langmawo Jesus Christ no rohorka. Hallelujah. So ambogi tongthok di khasrang di gift hisabe nini life o ani life o Jesus sokpaikya a baithang Jesus Christ tam sawito nono ang simise khaksangri mano tongthogri mano abo sangsa roimanya belai srai ke seija. Amen. Hallelujah. So don't be troubled or afraid. So takiridi, tawanadi, nung bipodo klai pano, nung jesuk orai poroi bwkha baima kari jesuk pano jaga klai jakni. Azorabo okong nono sawitongo tamo tawanadi, takiridi, nini solution angse ni Jesus Christ sawitongo. Amen. So abuni bagino nini bagi lama Jesus Christ, nini bagi solution Jesus Christ, nini bagi joto nangmani as a fulfill ngjak hakam nung je nang sugui tongmani abo te kebuya abo Jesus Christ say. Amen. Isaiah chapter 43 verse 18. Isaiah chapter 43. Isaiah 43 mane 43. Yes, chapter 43 verse 18. Chapter 43 verse 18. Tam sijak tong. But forget all that niso. Hallelujah. Forget all that. Pogi. As a tam tamung ka bebang pog by di. It is nothing compared to what I'm going to do. Okay, nung je kosto dukho nangi tongmani abo akaitor je kaplai no rona thangi tongmani abo bai kuno sotai kri compare khlai jaknai kri nung je tini dukho nangjagi tongle a kaitor je pro solution ronai a dukho bai as a solution abo kuno sotai phano kri. Hallelujah. Abo bagi sing tháiswkangrok porikha Revelation chapter 21 verse 4. Revelation chapter 21 verse 4 sing porikha tamrisa I will wipe every tears from their eyes in this hour. Je mokolo mukti klaijak no abono husugui mannai sabo akaitor simino. Amen. Hallelujah. Abai thang Jesus Christ simino. Aje nang kabai tongmani dukho nangai tongmani mukti khiklai tongmani aran nono permanent solution rei mannai bo simino. Abuni bagene nini je problem nang engjagi tongmani a problem nang poksidi. A problem nang pogoi thangsidi abo bai nini kuno solution kre nung a laijak no muito khlai ma bai nung tam khlai ne a laijak no nung muito khlai mani bai a laijak no muito khlai dukho nang mani bai bobo hai solution nini life sok pai nai so aboni bagino nung tam mungkha abono poksidi norok swkangni mani rok no muito ta khlai di norok swkangni mani rok no muito ta khlai di norok swkango tam mungkha tam sai khlai ka tam mistake khlai ka tam mungkha abro nung poksidi. Hallelujah. Eba tamisa kesam rokno tibo ta wansuksidi nung tam ak kesam khlaikya kesam baba hai ni life otong ak kesam no poksidi. Okay. Sung saimano mui kusum gaga kesam kibi rohoru. Ri kesam kisik kibi rohoru. Okay. Zota kicik yakla kisik kibi rohoru sung abono te use khlaya. Hakin nung zota kisik no kebule kibi na rongo mui kusum no kibi na rongo ri kisik no kibi na rongo nok kesam kangke sebai kibna rongo ketal tangla rongo hungke tabuk bondono okong sawi tongle nung je dukho nangjagi mungsa suk samung saya mungsa suk no tui je nung dukho nangjagi tongmani aje kesam tomung kesam je samung kesam je wansukma kesam je wngma rokno poksidi muito ta khlai di.
moitu khlai ke tamung nai abono nang hamjago abo ani langmao phaipisi hनै nasingma se kalayo soitan bo haino nang jepro moitu khlayo kesamno ak kesamni slai pano teibo kirma singsa nini life o tunai ro phayo aboni bagino nang kesamno poksidi ketal bake ya prisesidi ak ketal sabo Jisu Kristo nini kesam life no yakar sidi ketal langma Jisu bai je borok kerengo a borok ketal enggo. Hallelujah. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Hallelujah. Jeborok Jisu bai kerengo bos borok ketalongo. Soratam sawito kesamno nang poksidi. Kesamno nang poksidi. Kesamno nang poksidi. Hallelujah. Praise the Lord. So kesamno sing jepro pogui mano afron ketal bai sing kerengi mano. Ri kisigno nang jepro khogo afron ri ketalon sumui mano. Zota kisigno jepro nang sokogo afron ketal jotana kawi mano nok kesamno jepro sebayo afron ketal nokno tangai mano aboni bang nini kesamno nang jepro pognai afro Jisu Kristo nini life of painai te nini ngi samung klainai te nono ketal kok khetonnai sungsarei tonnai mosangrei tonnai nang tomona ak kesamni ongkhori painai musunya hangke aro solution kre nang ak kesamono kesamo wansugui kengai kap nang tongna nayung kangke abo non tebe kirima singsa a komor bung phasingo tlangnai fiaba nang saimandi tomona nang Jisu bai kereng phaikyang hangkele thansang phaikyang hangkele nang borok ketalse engnai nini kesamro bebak no kamai thangbai nai khoroksa phono Kristo bai thansang kheno a borok ketal engkha amen kesam thangai ketal phai sokpai yo tabung nor kheba kesamro tongna musung na Kristo bai thansangai Kristo bai kerengai borok ketal da engna muchung tabuk choice le norokni thani wose. Hallelujah. Praise the Lord. Agang bahage Jisu bai kerengnai kalai sasuble Jisu nini bagi samung kaham khlai ken abono bwkha baike poito khlai sidi udru tangdi confused tangdi ani bagi samung khlainai kaham samung mothang mung lama abo Jisu Kristo no bwkha bai poito khlai di tei sadi Jisu nang simino ani bugra nang simino ani subrai te kebuya jepro nang fix ngai confirm ngai nang bedok sugri nai sak afro saimandi nang Kristo bai kerengka borok ketalengka aro te kesam kereikha ketal simise amen amen hallelujah praise the Lord tab kesamo tonga mo sungku tai kunu khlaina kere tong di aro no mok di kap di selek di kema di komor di bad nang ak kesamo tongna mo sungye ketalo phanya mo sungke ba Jisu bai kereng phai di tong thok di khaksang di monoi di khasrang di sung sasa ka tong di tabuk choice nin thani wo nang bo category wo tongnani muchung. Hallelujah. Praise the Lord. Kaitor belai khena kaham bosungno belai khena hamzago. Isaiah chapter 41 verse 10. Isaiah chapter 41. Isaiah chapter 41 verse 10. Isaiah chapter 41 verse 10. Don't be afraid. Takiridi, I'm with you. Kaitor sawi tong direct. Takiridi nang angnin logi tong namle. Takiridi nang ang kaitor nini kaitor angnin logi tong namle. Sawi tong don't be discouraged. For I am your God. Tambagi nang bwkha baiba. Tambagi nang kirizak. Ang nini kaitor. Ang nini logi tong namle. Sawi tong mo kaitor. Dini borok babu logi tong mano saimanya. Bopha logi tong mano saimanya. Sak musung to ya prishewo. Sak musung to khlayo. Bipodo khlayo. Problemo khlayo. Mogo. Kabo. Tebo bipodo khlayo. Nang takab di takiri di. Nang tawana di. Kaitor. A soinano saramnai kaitor. Nini logi tong mo. Nang may baksa tong. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Bo tam saitong ba I will strengthen you and help you. Nang tomong no bipodo klai tong ka ang subana bagi ready. Ang no phan katal renai. Nang takiri di lama simi ta korodi sagni musung tu simi nang ta thangdi. Ang nini kai to nini logi tongo. Nang bwkha bai tong ka bang no kaham klainai. Nang dukho nang jagi tong ka bang no kaham klainai. Nang kirui tong ka ba ang no tamo tamni saujago. Ang no kra klainai ta oro ta simi ta wana di sao. Hai ka takiri di huni sao. Hallelujah. Praise the Lord. Nang sundrana nangye kirina nangya kaito nini logi tongo nang may baksa tongo abono nang saimandi amen. I will hold you up with my victorious right hand tamni sa keplai a keplai yagra yak ba ke tuidulai yapri sherenai keplai klainai kaito promise klai tongo takiri di ta wanadi amen. Hallelujah. Psalm number 34 verse 18. Psalm number 34 verse 18. The Lord is close to the broken hearted. Hallelujah. Jebro bwkha baijago kaitor tebo ganao phayo. Nangsa saimandi kaitor tabuni ni ganao tongo. Nang bwkha baijagi tongo mukti khiklai tongo ke saimandi a kaitor nono belai ke hamjago. Nini ganao tongo.
Sorry, the Lord is close to the broken heart in Israel. Je Bwkha Baijak rokni ganao sabutong kaitor baitang tongo. And he rescue those whose spirit are crushed in Israel. Polao je crash ng zagro, polao je kupru zagro, polao je belai kena ori poreng zagro. Tam khlai borokno kaitor. Hallelujah. Rescue khlayu. Borokno hain hai ya pressure pur katal ke phandra piru. Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. So abuni bagini khasrangni. Abuni bagini tongthogdi. Problem phayungke takhandi. Problem kharjaknaya. Problem no Christo bo tongisi face klaidi. Kaitor bai tongisi face klaidi. Kaitoro tongi kaplai ke senang ya prishedi. Hallelujah. Praise the Lord. Toling ni kogno mas hatai klayo. Toling problem phayuni bo kunundino kharia. Toling problem phayuni bo usloya. Toling ni problem tamo bekrang logui thango. Toling ni problem tamo bini aje sukjaknai bukhuk logui thango. Okay, toling ni problem tamo bini yasing rok logui thangbayu. Problem phayuni bo kunundino mobo mogya kobo kemaya. Okay, problem phayuni bo kobo kirijagya. Azora bo tam khlai problem no face khlai bo hatai sakao thango. Bini bukhuk rok no bo sabai khibu. Bini yasing rok no bo sokogui khibayu. Bini mane chikha tamnai ek prawi sabai khibayu. Oba hakeno bini bekrang rok no bo phui khibayu. Hakao belai tekto bukhuk sabai nani. A belai kena kosto yasing no sasubai nani belai kosto bini bekrang asek keragma no asek kolok no phui khibinani a belai kosto phiaba bo abno problem engjagya bo bini problem no tam khlaikya biri mayangai tongmani bekrang a bekrang no bo sokogu khibika bini problem tamo bini bukhuk bai bo sugui mayangai tongmani a bukhuk no sabai khibika bini problem tamo bini yasing belai logui thangka a yasing no sasui khibika okay problem no nori khibaka bo hage bo wait khlaikya tamno bekrang ketalo wait khlaikya bukhuk ketalo wait khlaikya yasing ketalo wait khaikya jefru ketal yasing ketal bukhuk ketal bekrang sokpaikya bohaino hai agini slepon tebo phan kebangke bo ya prisewi manpika biri manpika bo tebo sumui sakao thangi birka tebo sikar khlaikya tebo bini em kaham ba ke bo sikar khlaikya tebo koplai ke bo fiasak no bo tongui manpiuka aboni bagino atoling thani srung jaklai problem phaipro bo a problem no problem hnei declare khlai bo a problem khlai tonglia a problem no bo nori khibakya je problem tongani buku kologi kangkhung kolok oba hakeno yasing kolok a kolok je problem wi tongmano bebak no bo nori khibakya ketal no wait khlaikya ketal ba ke ya prishaka same nung je problem ungjagi tongo nung je tini problem ungjagi tongo a problem no nung problem angyawi kaitoro sokpai di kaito bai kerengdi Kristo bai kerengai keplai ke nung ya prishedi amen tang male Kristo bai kerengma bisingtin seng kaitoni nukungo sogui mano tang hinmale lama angi phainai Jisu Kristo seba awan bagini bono nung Bwkha bai poito khlaidi Subraiyungno ko sidi bobai nung ya prishedi amen praise the Lord chini kaitor belai khena kaham Psalm number 55 verse 22 seng jotono khuluk layan faidi Psalm number 55 verse 22 Psalm number 55 verse 22 hallelujah give your burdens to the Lord nini pozano kaiton thani ya farsidi and he will take care of you boss nono nai amen he will not permit the godly to sleep and fall bo soi bobai tongnai rokno kaslena ni riya sorry bobai tongnai rokno bo kaslena boriya sorry belai kok jefru teo khorang tori kok sawo ayang shotan dari pai hallelujah Jisuni mungbai krikya praise the Lord so aboni bagai seng saiman thai poza jefru seng ungjago okay a poza no seng kaitoni thanis ya phanani nango niji honani ta thangi okay nung jefru kebonora naikolai krijak ngi tongo afro nona naikolai kaham salbrum bebak zoraon abu kaitorse nung amono saimandi and he will not permit the godly to sleep and fall kaitoro tongnai bobai kirengi tongnai rongno okay bo klaithung kaslethung bonaya nini pozano Subraiyungno yafandi hake bonnono tamisa darogrui tonnai hinisa amen hallelujah darogrui tonnai buji khanamle bothai thairi tonnai musangri tonnai bo waisa phano borok kaham rokno ninangna regla nung tabu Kristo bai kerungo mane tama borok ketal borok kaham hake nung borok kaham borok ketal abuni bagai bonnono ninangna reglak naikol fly mangno tongnai bebak zorawo bebak area wo
Amen. Amen. Praise the Lord. Kaklayo tabukle norok mukti kikleliana mutakana tabule bekha dukho nangliana tabule khasrang kana tabule tongthok kana. Amen. Sabo tini blessing kha. Yes, okok thairok ana phan katal review ka. Okok thairok kapla ke ya prishana bagai ana phan katal review ka. Ani kaitor sa ani bebak sungsani sabo ana yakar klangi thang abo matter khlaya ani kaitor angoi baksa tongo abo sani tongthok mung abo sani khaksang mung angte wana liya kirilia ani babu bayang kerengkha bani kaitor abo hake poito khlai tini bless ngnai rok tini ak kaplai no yasak nai rok khasrangi man nai rok sabo tongo jago tong nai rok yes angbo hamari mankha angbo tini ketal phan mankha angbo tini ketal haina hai kaitoni kaplai kok bai ke ketal ke ya prishana ni phan man pika sabo tong je tong nai rok norok tolawo comment section no norok ni blessings man mani kok hamari man mani kok rok norok share khlai mano amen hallelujah praise the lord sini kaitor belek kaham bosono kibia bosono ya karya amen haken norok ni testimony tabu porishina ya hallelujah sao blessing itong just norok share khlai di norok ni blessings man mani kok rok no okay koroksa ni yes takuk joel belai hamsajak yes bukuk resmi kaitor nang belai hamsajak takuk sopon kaitor nang belai hamsajak yes takuk shipsoron tiprasa belai hamsajak takuk porimal belai nang hamsajak bukuk tina belai nang hamsajak amen takuk doni kaitor nang belai hamsajak bukuk susma belai hamsajak bukuk silpi yes kaitor nang belai hamsajak amen bukuk risna kaitor nang belai hamsajak takuk david kaitor hamsajak takuk sopon takuk jiten amen amen hallelujah kaitor belai hamsajak bukuk kobita kaitor belai hamsajak bukuk onjoli deborma ke okay di mathui yes kaitor belai hamsajak hamani genang yes bukuk losi kaitor belai hamsajak takuk monikumar kaitor belai hamsajak takuk sukram kaitor belai hamsajak amen amen hallelujah praise the lord takuk sanjit tiprasa amen tripura hallelujah irik jubili ang manka ang belai no tong thoka tini kaitor kaham amen amen sin bukuk puspakoloy yes belai hamsajak amen amen hallelujah takuk obi de borma kaitor belai hamsajak hallelujah ninno kong belai hamsajak te hamari granse takuk boyar belai hamsajak te hamari genang amen amen hallelujah bukuk asarna deborma yes angle belai kena tong ma manka angle kaiton manai amen amen kaiton lobjak amen kaiton ni mungte bu kusugeng theng hallelujah hallelujah praise the lord hake tini asunung sitem das kolo phaising taising thanglai glaka Padising palke tipra hastene ya falayan tipra hastene shikla salai kaijak borzak jotono sing submit klailena takuk joel yes ang kaitorni hamari manjak amen pharinge tipra hastene sing kaitono submit klailena afano na hambai tipra hastene ninisi tipra hastene borok ninisi kaijak borzak shikla salai joto koroksa nini mangse jishu nin thik kathar besim katharan ka tipra hastene nini ya faro nini thane submit klayo soitani odikar kri tipra hastene phaitai dominate khai painani tamol nang baithang kaplai maliki sabe tuiduli naikuli tanmani bagi thank you lord nini kok thaini bagi thank you lord sakaham tanmani bagi thank you lord bemar kri ka tanmani bagi thank you lord sangsari khaksangri tanmani bagi thank you lord nini kok thai katla kaplai no afan nang chini langmo kupulung termani bagi amen amen hallelujah praise the lord yes bukung maya jamatia angle khanawi se malia mb paijak khanapidi teso joranawi bukuk susma amen makena bukuk sosita deborma yes katal phanman ka kaito lobjak teng takuk joel praise the lord amen takuk jogodis angle belai tong thogo katal se belai tong hamsajak amen takuk sonji takuk jiten amen hallelujah praise the lord yes sekang deborma kaitoni mungbai ke hamsajak amen amen hallelujah padika oma hakena seng je sikla salairo especially borong ni bagi kaiton thani sing ya falayane komo buma bu fani belai bokrokni mihmani poza angjagi tonglai bakya tam drugs po kobang to musitra po aba herogo kerengja fari ti prahastin joto sikli rokno sing kaiton thani ya falayna afa nona hambai ti prahastin sikli nin thani submit klai nin thani ya faro nangse phurangdi nangse tuiduli nangse katimong nangse phan nangse bebak lord afa nin thani ya faro apa sengmanya sini khomata kre ke bono slainani nangla mano amang nin thani ya faro kapla jisu ni mongbai ke
amen amen hallelujah praise the lord tini oro bemar belai khen bemar ngi tongkha aroni ang okay hamnamu chumukni tongnai rok saimani nang already hamka nang Kaitorni KoK no khunju kre khanamani bai nini bemar krikha sadi jishu ana hamraka jishu ni kasabai ang hamka ani Kaitor ana kaham khlaikya yes jishu ni kaplai mungbai ang declare khlayu nang hamka hamsukha amen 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 any bemar tamot AIDS da haikaba pressure da haikaba tumor da haikaba cancer da anything nang poito klaina ble nang hamka nei hake kaham nini nang confuse hade hamno aro kaham kare nang bwkha udru aro kaham kare but confirm kha ani Kaitor Jisu Kristo tei bini kasabai ka na hamrkane poito khlaike akaham abandini amen akaham abandini praise the lord hallelujah le samungni shep nai tu tonglai rok Jisu ni kaplai mong ba declare khlayo nini bagai samungni shep khuluk jaka nini bagai samungni shep khuluk jaka nini bagai samungni shep sokpai kya poito khlai di te sadi ani Jisu ana hamare khlai kya samungni shep khlai reka amen just poito khlai te declare khlai di samungni shep nini bagai open ka hallelujah chorai na singi tonglai rok yes ani nukhungo chorai ang site hni khatung khaja ka na singi tonglai rok Jisu ni kaplai mong ba kang declare khlayo chorai katal nini nukhungo sokpai kya shock by cat Jisu ni kaplai mung by cat amen just receive klai di hambai Kaitor chorai ru hamari klai mani nei just poito klai ten receive your blessings amen amen hallelujah praise the lord Kaitor suno belai ke hamjago amen okay ani bai barati surimani bisingte hamka Kaitor lobjak thang amen amen hallelujah praise the lord Kaitor suno belai ke hamjago jung erenglia jung belai kaham kathar hamsajak te hamari ganang mose tangi hinmale sen Kristo bai kereng borok katal lengkha hake jotonono okay Kaitor kaham min khairok ma hamjak ma paiflaya so tini asunung siten ang live close klai sinai kana seng haina hai Kaitorni KoK sereng man lai finai tiar tongdi te je sereng ma rokno tapok di abo bai ni appreciate amen